Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatigut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Siullermilli Siumukkut Folketingimut sassartitsiniarneranut. Aleqa Hammondip Siumut siulersuisuunerinit Folketingimut juunip 18-ianut qinigassanngortinneqarnera suli isornartorsiorneqartuarsinnarpoq. Deloittep nalunaarusiaa malillugu akiligassat akilerneqareersut saniatigut Aleqa Hammond allanik akiligassaqartoq kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami ilaasortap maanna qisuariaateqarfigaa. Folketingimut qinigassanngortittup Aleqa Hammondip Naalakkersuisut siulittaasuunermini Nunatta Karsia arlaleriarluni atornerluttarsimavaa. Inuit Ataqatigiinneersoq Inatsisartuni kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami ilaasortaq Agathe Fontain taama ersaritsigisumik isornartorsiuilluni tallimanngormat tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Ilanngullugu angalanerit sulinermut attuumassuteqanngitsut Deloittep misissuisinneqarnerani paasineqartut uku taakkartorneqarput. Imigassanut baarimut akiligassat januaari 2014-imut ullulerneqarsimasut katillugit 2716 koruunit Namminersorlutik Oqartussanit akilerneqarsimapput. Aamma Islandimut angalanerup sivitsorneqarnera 6925 koruuninik naleqartoq. Parisimullu aapparisaq ilagalugu angalaneq 7220 koruuninik naleqartoq Inatsisartut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaata Deloittep misissuinissaanut innersuussereersorlu paasineqarpoq Namminersorlutik Oqartussat aamma akiliisimasut. 2013-imut Nunatta Karsiata naatsorsuutai Inatsisartuni oqaluuserineqarmata Naalakkersuisut siulittaasorisimasaata Nunatta Karsianut aningaasanik atorsimanera pillugu Deloittep nalunaarusiaa malillugu kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaq qanittoq tikillugu, tassa maajip 15-ianni, isornartunik arlalinnik saqqummiussaqarpoq. Issuaaneq aallartippoq. Taamani Naalakkersuisut siulittaasorisaat Namminersorlutik Oqartussat naatsorsuusiornermi ilitsersuummi najoqqutassiaanik unioqqutitsilluni Namminersorlutik Oqartussanut akiligassaqalersimasoq. Qinikkat atorfilittalluunniit Nunatta Karsia inuttut akiligassarsifittut soorunami atussanngilaat. Issuaaneq naavoq. Aleqa Hammond isornartorsiuinerit pillugit akissuteqartikkusussimagaluarparput iluatsinngitsumilli. Taamaakkaluartoq Aleqa Hammond Folketingimut qinigassanngortinneqareersorlu Siumup iluani avissaartuunneqarpasilerpoq. Siulersuisuunerit isumaqatigiissimarpasinngitsut oqaloqatigisatta tutsuiginartut arlallit tikkuarpaat. Matut matoqqasut Siumup allaffeqarfiani ullumi. Maani partiigangimi oqaaseqartitsiniarsimagaluarpugut, ullumikkorpiarli oqaaseqartissinnaasatsinnik nassaanngilagut. Oqarasuaatikkullu. Aamma akissoqanngilaq. Aamma akissutissarsinngilagut. Ja, hej. Siumup allattaanera Mikael Petersen sisamanngormat siulersuisuunerit ataatsimiinnerat pillugu oqaaseqarumanngilaq. Oqaaseqarsinnaanngilaat tassa tunngatillugu. Joo, Kimi Dallef oqaaseqarsinnaanngilaq. Ataatsimiinnermi tassanerpiaq tupaallaatigineqartumik Siumup siulittaasorisimasaa Folketingimut qinigassanngortinneqarluni suaarutigineqarpoq. Nuannaarutigivara siulersuisuunerit ataatsimoorlutik inassutigimmannga Siumut sinnerlugu Folketingimut qinigassanngortitassatut ilagimmannga. Aleqa Hammond Siumup siulersuisuunerinit qamani ataatsimiinneraninngaanniit Folketingimut qinigassanngortimmalli siulittaasorisaat Kim Kielsen oqaaseqartinniarsimagaluarparput iluatsinngitsumilli. Tusakkagullu naapertorlugit Kim Kielsen ataatsimiinnerminngaanniit minutsini 45-ni sioqqutsilluni anisimavoq. Siulersuisuunernut ilaasortat arlallit sianerfigigaluarpagut. Akisoqanngilaq kingusinnerusukkut. Ataatsimiinnermili susoqarsimanersoq itinerusumik paasisaqarfiginagu. Kim Kielsenilli allattaa Karen Motzfeldt Facebookimi ima allappoq: Siumut siulersuisuunerisa naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Folketingimut qinigassanngortimmassuk qisuariartariaqarpunga. Qinigassanngortitsineq Siumumi ilaasortat amerlanerussuteqartut aalajangerpaat imaluunniit qullersat ikinnerussuteqartut piumasaraat. Siumut siulittaasuata tullia Jørgen Wæver Johansen ullumi aamma oqaaseqarumanngilaq. Tallimanngormalli Radioavisimut ima oqarpoq. Eqqartuussivimmi eqqartuunneqarsimanatik sassarusuttut taakku periarfissinneqarnissaat soorunami inissaminiippoq, aamma uagut Siumumi immitsinnut eqqartuussisunngortissanngilagut taakkulu tamarmik qanoq nalilerneqarumaarnersut juunip ulluisa 18-ianni paasissavarput. Siumut siulittaasuata Kim Kielsenip Folketingimut qinigassanngortitat pillugit tusagassiuutinut oqaaseqarumanngittuarsinnarnera pillugu politikkikkut naliliisartup Flemming Enequistip oqaatigaa oqaaseqartoqarumannginnera eqqarsarnartoqartoq. Naalaartuulluni, isiginnaartuulluni assut maqaasinarpoq partii nukittoq, aamma nukittuumik siuttoqartarmat qanga taamaattarnikuuvoq Siumut. Taamaattumik aqutseriaaseq taanna nutaaq pissanganarpoq suut tungaanut aqutseriarniarnersoq. Taamaattumik tusagassiuutitigut aammalu qinersisoqalivissoq nipaalluinnaqqissaarnera assut eqqumiippoq aammalu partiimut immaqa aamma kinguneqarlutsisinnaalluni taannartaa pissanganassaaq qanoq. Soorlu qanoq kinguneqartinlussinnaallutik? Siumut nalinginnaamik tapersersorpassuit nangaalersinnaagamik aammalu uku nutaqqat qinerseqqaalersut partiit siulittaasuat saqqummerumanngippat, tusagassiuutillu saqqummerumarpianngitsut partiit qanoq ilisareriassavaat uanga partiitut qanoq taanna qinissavara saqqummerumanngippat ila. Taamatut immaqa eqqarsartoqassaaq aamma nutaqqani. Kimip, tassami partiip siulittaasuatut, qaqugumut taamatut nipaattuarnini attassinnaavaa partii qanoq annaanniassagunigooq? Ulluni makkunani Facebookikkut allallu atorlugit partiit saqquminiartarput, inuit qanilaarniartarpaat kisianni taamatut innuttaasunut tunillussinera arlaatigut eqqumiinnarpoq taamaallunilu aamma kingunerlutsitseriaannaavoq immaqa massakkut Folketingimi aamma qinersisussat ilaasa nanermissutigisinnaavat partiit taamatut nipaatsumik ingerlaniarsarisoq sukkut illersussavarput. Tassami soorlu Qallunaat Nunaannut assersuussinnaappajaangaluarlunga kisianni Qallunaat Nunaannut qineqqusaartut eqqarsaatigaanni partiit siuttui inuit akornanni pillutik taamatut qineqqusaartitsippoq. Taanna tamanna qanilaarnermik kinguneqartannguatsiarpoq, taamatut Facebook atorlugu qineqqusaartitsinermi imaluunniit ilisarititsinermi partiimut iluaqutaassava? Tassa massakkut sapinngisamik partiit suliniartarput soorlu Amerikami Obama qinigaaqqaalermat tassa inuit kasuttorfigeqattaarlugit qanilaartumik sammeqattaarlugit Obama taamanikkut qinigaarujussuarpoq, internet atorluarlugu. Massakkut taava taamaannginnera Siumut pissanganassaaq qanoq kinguneqarumaarnersoq soorunami inuppassuit tamarmik internetteqanngilagut tamatta Facebookeqanngilagut kisianni amerlasoorujussuit taamaattoqaleriartornera aamma nunatsinni illuanut saatitsisinnaagami. Maannakkut taamatut Folketingimut qinersinissami Siumup qinigassanngortitaa eqqarsaatigalugit, avataani isigalugu soorlu marloqiusanit isigineqarsinnaavoq Aleqamut illersuisut. Aammalu Kimimut apeqqusiisut naak Kimmi Folketingimut qinigassanngortinngikkaluartoq. Aleqap taamatut naalakkersuisuutitani siusinnerusukkut nakkaattoortitsinnikuuai, sassarnermigut partiit nakkaattoortissinnaavaa Kimmip iliuuseqannginneratigut? Immaqa taamariaannaavoq kisianni aamma Siumukkormiut immaqa allamik Siumukkormiumut qinigassaminut ujarlilissapput immaqa Erik Jensen nutaatut saqqummerluassaguni TV-mi oqalugiarluassaguni partiit politikki ilisarisilluassaguni imaassinnaavoq tassunga inuit noorrattut. Taamaattumik pissanganassaaq uku nutaqqat qanoq kiinnerluartiginissaat aammalu TV-mi qanoq atorluarneqartiginissaat qineqqusaarnerup nalaani takuarput imaattoq Nivi Olsen Demokraatineersoq qanoq saqqummeeriataartoq. Qineqqusaarnerup ataatsip iluani qinigaarujussuarput aallaqqaammut naluvipparput kinaanersoq. Taamatut taktikkeqarsinnaagunik arlaat pikkorissortartik nutaqqat ilaat saqqummersilluassagunikku imaassinnaavoq inuppassuit taanna inuit allat qineriataaraat. Partiimi tamatigut illersukkaminnik illersuiuartaramik. Taamaattumik sisamat taakku akornanni imaassinnaavoq Aleqa ilarpassuisa siulliutiginngikkaa kisianni partiiqatit arlaat qinerlugu. Folketingimullu qinersinermut atatillugu Siumut tunuliaqutaralugu Aleqa Hammond sisamanngormat qinigassanngortinniartoq saqqummiunneqarpoq. Aleqa Hammondillu sassarnera pillugu Siumut siulittaasua Kim Kielsen sapaatip akunninngulillartorlu kiisami sisamanngormat aatsaat oqaaseqarpoq. Aleqallu sassartussanngornera qinersisartut kisimik aalajangertussanngoraat Kim Kielsen isumaqarpoq. Siumut siulittaasuat piumaffigineqangaatsiarpoq. Kim Kielsen, Aleqa Hammondip sassartinneqarnera nuannaarutigiviuk? Uani Siumut sassartitai sisamaapput, Aleqa Hammond kisiartaanngilaq. Nuannaarutigaajuk? Uani kisiartaanngilaq oqaatigerusuppara. Kim Kielsenimullu sapaatip akunnera kingulliup ingerlanerani eqqarsarfiungaatsiarsimassaaq. Illilli nipaarluunerpaajullutit aatsaat ullumikkut oqaaseqarsinnaanngorput. Soorunami taama sivisutigisumik oqaaseqarnaveersaarpit? Uanga oqaaseqarnaveersaanngilanga, uagut aalajangernikuuvugut kina sanersoq tassani oqariartuuteqarluni. Aleqa Hammondip sassartussanngornera innersuunneqarneratalu kingorna tupaallaatigineqarpoq. Siumut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond tupaallaatigineqaqisumik siulersuisuunerni sisamanngormat Folketingimut qinigassanngortinneqarmat. Aleqa Hammond unioqqutitsilluni ilaatigut aningaasanik atuisarsimanera. Taanna apeqqutaatinnagu Siumumi tassa aalajangerparsi sassarsinnaanera. Uani oqaatigerusuppara tamatta oqartussaaqataaneranni Folketingimi kikkut sassarsinnaanersut tassani piumasaqaat assigiinngitsut naammassimammagi taanna peqqutaalluni itigartissinnaanngilarput. Aleqa Hammondip landskarsimit 100.000 koruunit sinnilaarlugit aningaasanik unioqqutitsilluni atuisimanermik kingunerisaanik tunuarpoq. Taanna kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap isumaliutissiissutaa. Taassuma oqariartuutaa tassani unioqqutitsisoqarsimasoq malittarisassanik. Taanna atuutinngilaq. Kisianni uani siornatigut pineqaatissinneqanngilaq, qissumik pineqaatissinneqanngilaq, uani taava Folketingimi malittarisassat kikkut sassarsinnaaneranut tunngatillugu taakkua tamatta oqartussaaqataaneranut tunngassuteqartut malittarisassat inatsimmi. Taakku najoqqutaali unioqqutitsisimanngilaq, pineqaatissinneqarsimannginnami taava tassani sassarsinnaavoq. Aleqa Hammondillu sassartussanngornera Siumup isigineqarneranut innarliinersoq Kim Kielsenimut apeqqutigaarput. Kisiannimi Siumup isigineqarneranut innarliissanngilaq Aleqa massakkut sassartikkassiuk. Massakkut tassani innuttaasut taanna nalilersugassarivaat uani imminut qanoq taasarpaat. Naleqartitagut ataasiakkaat inuttut tassani oqimaaluttartussaassavarput. Taavali inatsimmik unioqqutissimasoqarsimappat pineqaatissinneqarsimaneranut tunngatillugu takussutissaqanngilagut. Avaneraasartoortassanik ukioq manna agguaassinerup sakkortuumik isornartorsiuisoqareersorlu inatsit naapertorlugu pisassiisoqarsimasoq Aalisarnermut, Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Jørgen Isak Olsen tusagassiorfinnut allappoq. Agguaassineq naapertuutinngitsutut Nusuka aamma KNAPK isornartorsiuisarput. Naqissuserlugu erseqqissaarusuppara avaneraasartunik pisassiinerit tamarmik kinaassusersiorani aamma piviusorsiortumik tunngaveqarluni pisimammata. Aamma inatsit naapertoqqissaarlugit pisassiisoqarluni, Jørgen Isak Olsen allappoq. Ilanngullugu oqaatigaa nunaqavissunut ukioq manna avaneraasartoortassanik agguaassinermi nunaqavissut siornamut naleqqiullugu peqataatinneqarnerusut. Allamullu saqiinnariarta. Naligiissaarinissamut aaqqissuusseqqinnissamut 2016-imut killiffik pillugu nalunaarusiaq juunip aallaqqaataaniit nutarterneqarsimasoq naapertorlugu aaqqissuusseqqinnissamut siunnersuutit marluk politikkikkut naligiiffigineqartussanngorput. Naligiissaarinermut aaqqissuusseqqinnissamut aqutsisoqatigiit 2016-imoortumut nalunaarusiaq pillugu KANUKOKA, kommunini borgmesterit Naalakkersuisullu tallimanngornermi nalunaarusiaq naligiiffigisussanngoraat. Aaqqissuusseqqinnissamullu atatillugu siunnersuutit marluk kommunit aningaasaqarnerannut sunniuteqangaatsiartussat naliliiffigineqarlutillu oqaluuserineqassapput. Siunnersuutillu naapertorlugit Kommuneqarfik Sermersooq qanoq akiliinerusalissanersoq matumani qitiulluinnassaaq. Kommunimmi sinneri naligissaarinermi aningaasanik pissarsinerusalernissaat siunnersuutaasuni marlunni siunniunneqarpoq. Kommunit nutserfigineqarnerat kommuninut inooriaakkiartortunut akiliinerusalernissaat naligiissaarinissamut aaqqissuusseqqinnermi aqqutissiuunniarneqarpoq, tamannalu Kommune Kujallermi borgmesterimit taperserneqarpoq. Demokraatilli Inatsisartuni gruppiannit siunnersuut isumaqatigineqanngilaq. Innuttaasut Kommune Kujallermi, Qeqqata Kommuniani Qaasuitsup Kommunianilu ikiliartorput. Tamannalu ilaatigut pissutaalluni Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasut kommuninut pineqartunut akiliinerusariaqartut siunnersuutigineqarpoq. Isornartoqanngila tamatumuuna inukilliartorlusilu aningaasanillu amerlanerusunik pisalernissarsi? Tassami taassuma takutiinnarpaa qanoq missukutaatigisimatiginersugut. Ila aamma inukilliartornermut tunngaviit suuppat? Tassa inuit ilaqutariit kikkut tamatta suliffiit malersorlugit inuuvugut. Ila immitsinnut ilaquttatsinnullu pilersuisinnaajumalluta. Kommunit innuttaasunit najugaqarfigineqarusuttut taamaalilluni pillarneqartut Demokraatit naliliipput. Isumaqannginnatta taanna siunnersuutigineqarsimasoq pissusissamisoortuusoq, kommuneqarfiit nutserfigineqartut akiligassinneqaramik taamaalillutik taavalu kommunit qimanneqartut oorisiaqartinneqarlutik. Tamanna naapertuutinngilaat aamma sianilliorneruvoq. Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasut kommuninut allanut pingasuusunut ukiumut 345 million koruunit missaanik imaluunniit 368 million koruunit missaanik akiliisalissanersut ilaatigut nalunaarusiami naliliiffigisassatut siunnersuutigineqarpoq. Nuuttulli ilai suliffeqanngitsuusarput. Assersuutigalugu 2013-imi Nuummi suliffissarsiortut 16,5 procentii ukiup affaata ingerlanerani kommuninit allanit nutsersimasuusut Kommuneqarfik Sermersooq ilisimatitsivoq. 2013-imi Nuummi suliffissarsiortutut nalunaarsorneqarsimasut qaammammut agguaqatigiissillugu 786-iupput. Soorlu suliffissaaleqisoq Nuummut nuuppat aamma saniatigut Nuuk imaluunniit Sermersooq pilliuteqaqqissaaq. Taamaalilluni aningaasartuutit qanoq amerlineroqqillugit pissusissamisuunngilaq. Sianilliorneruvoq aamma una udligningsformi allanngortariaqarpoq. Kommune Kujallermiilli suliffissaaleqisut Sermersuumut nuuttarnerat immikkut Sermersuumut akissaajaataanngitsut borgmesteri naliliivoq. Misissorsimavarput. Qassinuku suliffeqaratik uagutsinniit Sermersuumut nuuttut, qassilluuku Sermersuumiit suliffeqaratik uagutsinnut nuuttut. Nikingassut inuk ataaseq. Nalunaarusiami uani siunnersuutigineqartut aningaasaqarnermut naalakkersuisup oqaaseqarfigerusunngikkallarpai. Tassa tigoqqammivarput taava naalakkersuisunut oqaluuserissuarput taassuma kingornatigut aamma borgmesterillu oqaloqatigiissutigissavarput taamaammat annerusumik oqaaseqarfiginavianngilaat. Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria Asii Chemnitz Narup aamma KANUKOKA-p siulittaasua Palle Jeremiassen oqaaseqartinniarsimagaluarpagut iluatsissinnaanaguli. EU-p ataatsimeersuartitsinerani ICC tapersersorneqarluarpoq. EU Issittoq pillugu siunissami qanoq politikkeqassanersoq tamannarpiaq qulequtsiullugu EU-p Bruxellesimi ataatsimeersuartitsinerani inunnit 200 sinneqartunit peqataaffigineqartoq pissarsiffiulluarpoq. Hjalmar Dahl isumaqarpoq EU-p nassuerutigisariaqaraa piniartortatsinnut saassussiuartutut nipilimmik politikkeqarnera innarleereersimasoq Europamilu pisisartut piniartut puisit amiinik tunisassiaat eqqarsaatigalugit tatiginninnerat aaqqinneqassappat EU-p politikkini allanngortittariaqaleraa. Piffissanngoraalu piniartullu annaasaqaataannik taarsiisoqartariaqalertoq. ICC-llu taama oqariartuuteqarnera Finlandimi statsministeriusimasumit Paavo Lipponimit taperserneqarpoq. Aammattaaq Greenpeacemiit naggueqatigiit inuit puisinniartarnerat tapersersorneqartoq ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Isumaqarpunga oqariartuutigut tusaaneqarluartorujussuusut aamma allanngoriartortoqarnera malunnarpoq. Ilami ukiorpassuarni EU-p taamatut inuiannguanik pinninnerata unitsinnissaa naammassipisariaqalermat pingaaruteqartunut oqaaseqarpunga. Soorunami nuannaarutigivara assigiinngitsutigut taperserneqarnerput pissutigalugu nipangiinnarluta pigaluarutta tusaaneqarnaviannginnatta. Urani pillugu Kujataani paasititsiniaasoqaqqammerpoq, uranisiornissamut akerliusut isumaqataasullu Narsami peqatigiiffeqarput. Akerliusut peqatigiiffiat ingerlalluarpoq, isumaqataasullu peqatigiiffiat ingerlalluarpallaarsimannginnami aallarteqqinniarlugu suliniutigineqarpoq. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissappat saniatigut uran tunisassiarineqartariaqassammat. Imeqarfitsinni pikaniittumut. Tassunga akerliusut peqatigiiffeqarput. Narsami uran naamik. Taakkua ingerlalluarput. Ingerlalluarpugut, peqatigiiffimmi ilaasortagut maannakkut 200 pallittaarnikuuaat. Taava suliniaqatigiiffik tassa suliassaminnik aatsaat iluamik pimoorussilluni aallarteruttorpoq. Naatsorsoraan. Aatsitassarsiornissamullu isumaqataasut peqatigiiffiat Ilimmaasaq ingerlalluarpallaarunnaarsimavoq. Ataatsimeersuartitseriartaraluaratta maani ukiut marluk missaat qaangiupput. Iluatsinneq ajormat uanga piffissaalatsiffigilerakku. Aallarteqqinniamisaalerpulli. Massakkunni saaffigineqaqattaarpunga aallartisaqqullugu kajumissaarisi. Taannalu tassa suliassat tigullugu aallartisaqqitsissaasuugut. Qaninnerpaat taaneqarsinnaavugut. Akerliusut uranisiornissaq akuersaarsinnaanngilluinnarpaat. Pujoralammut tunngasut, fluorimut tunngasut, uranip ulorianassusaanut tunngasut, taavalu innuttaasut suliffiit avataaninngaanneersut sunnerneqarneranut tunngasussat aamma tamakku qaqilerneqaqqaartikkusupparput. Aatsitassarsiortoqalissappalli suliffissat isumaqataasunit iluatigineqarput. Tapersersorparput suliffissat suliffissaaleqiffiup nalaani isiginngitsigisaarsinnaannginnatsigit. Aatsitassarsiortoqarnissaa pillugu paasititsiniaasarnerit akerliusut suli naammaginngilaat. Kusassagarujoorujussuuvoq ulloq manna tikillugu kisimik saqqummiunneqaqattaarput. Uagullu internettikkut marsilaartaqattaartarnitsinni takusinnaavarput. Ajornartorsiut assigiinngitsorpassuit qaqileqqaarneqartariaqartut. Kisianni apeqqutigerusuppara. Isumaqataasulli naammagisimaarinngipput. Ippassaq paasititsiniaanerit taakku iluarisimaqaakka. Aatsaat taama immaqa paasissutissanik tutsuiginartigisuni inunnut sulialinnik imminerlutit ingerlatsisunik nassuiaaffigineqarpugut. Isumaalli assigiinngikkaluaqalutik oqaloqatigiilluarsinnaapput. Natsersuarpit? Naamik, tassa piffissaqannginnami ukioq manna suli angalanngilanga. Isummamikkullu assigiinngeqigamik arlaatigut naapiffissarsiortariaqassapput. Tassa minnerpaamik qinersisaqartariaqarpoq. Kalaallit arnartaasa avittat suliarisimasaat 1930-kkunni 40-kkunnilu sanaarineqarsimasut Helga Brun de Nedergaardimit ilaarlugit titartarneqarsimasut Nunatta Katersugaasivianut tunniunneqaqqammerput. Ammerivimmik kittani kalaallisuuliuleruttorput. Avittartugut. Kalaallit arnartaannit avittat 1930-kkunni aamma 1940-kkunni sananeqarsimasut ilaarlugit titartarlugit katersorneqarsimasut Ammeriviup saninnguani tassalu Nunatta Katersugaasivianut juunip aappaani tunniunneqaqqammerput. Tunniussisuulluni Tage Schjødt. Det er, hvis jeg dør, så Taamaalilluni toqussagaluaruma inissiffissaminnut tunniunneqareerput. De hører til her. Isumaqarama Kalaallit Nunaanniittussaasut massakkullu tamanna isumannaarpoq. Tage Schjødt Narsami suliffeqarfik Eskimopelsi 1976-imi pilersippaa. 1984-illu tungaanut ingerlataralugu. Avittallu kavaajaliaminnut atorniarlugit avittat pillugit atuakkiortumut Helga Brun de Nedergaardimut saaffiginnippoq. Hun gav en hel kasse til mig af de der gamle avidat, hun havde. Avittat katersorsimasunik karsimut ilillugit uannut tunniuppai. Tassa aamma atuakkiornermini atorsimasani ilanngullugit. Avittat titartakkat akeqanngitsumik Helgap Tagemut tunniuppai. Avittallu taamaalilluni Eskimopelsip kavaajaliaannut atorneqalerput. Avittallu titartagartaat katersugaasivimmut tunniunneqartut uterfigeqqeriarutsigit. Ulluinnarni avittanit suliaqartup titartakkat alutorilluinnarpai. Tupinnalaarput uangaalluni atuagaannarmi takunikuullugit qanoruna, originali takullugit nuannerput. Uppernanngingajappulluunniit takuteqqaarmagit sunaaffa originalini pigineqartut imaallaat paasivarput. Kalaallit arnartaasa atisaasa avittai ilaarlugit titartakkat katersugaasivimmut tunniunneqarneri nuannaarutigineqarpoq. Tassa pingaaruteqartorujussuupput soorunami arnat nammineq suliarigamikkit, nammineq qalipaasersorlugit, ammerillutik, namminerlu mersorlugit tamaasa. Tassami takutitsisuugamik arnat qanoq eqqarsallaqqitsiginersut taavalu aamma qanoq assassullaqqitsiginersut. Avittat titartagartaat paarilluarneqassapput. Tassa nalunaarsoqqaassavagut, poortussavagut isumannaallisaqqissaarlugit assigiinngitsunik, syretaqanngitsunik pappialanik karsinillu atortulerlutik toqqussavagut. Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatigut taakkuupput, KNR.gl-imi nutaarsiassat malinnaavigisinnaavasi, aammattaaq Qanorooq KNR.gl-ikkut isiginnaarsinnaavarsi, ajunnginniarisi aasarsiorluarisilu.